Thank you very much again to my friends at SDE for inviting me SD'deki dostlarıma beni buraya davet ettikleri için teşekkür etmek istiyorum. To speak on an issue that is of very vital interest, not just to Pakistan or to the region but the entire world. Ben bugün sadece Pakistan için değil, bölgemiz için ve bütün dünya için çok önemli, elzem bir konu üzerinde konuşmak istiyorum. Without further ado, I will just like to plunge into my text. Daha fazla konuyu uzatmadan hazırladığım konuşmama başlamak istiyorum. It will be a pleasure later on to take questions and I will try to respond to them to the best of my ability. Ve konuşmamdan sonra sizin sorularınızı almak benim için zevk olacaktır. Ve mümkün olduğu derecede sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. So with your permission, I will start. İzninizle başlamak istiyorum. Ladies and gentlemen, we are witnessing momentous events in our neighborhood which have far-reaching implications for the region and the international community. Şu anda bölgemizde çok önemli olaylar yaşıyoruz. Bunların bir bütün olarak bölgemiz ve uluslararası topluluk için çok önemli sonuçları vardır. Afghanistan and the world are at a crossroads today. Afganistan ve dünyamız şu anda bir dönemeç noktasındadır. Today, Afghanistan faces a choice. It can either walk the arduous path of peace or revert to civil unrest. Bugün Afganistan bir seçimle karşı karşıyadır. Ya barışın onurlu yolundan yürüyecek ya da ülke tekrar toplumsal karışıklığa geri dönecektir. The second path will have catastrophic repercussions for the Afghan people and spillover effects for the neighborhood and beyond. The spread of refugees, drugs, weapons, international terrorism from a destabilized Afghanistan does not serve the interests of either the Afghan people or the rest of the world and particularly Pakistan. Eğer ikinci seçenek seçilirse bunun Afgan halkı ve komşuları ve bunun daha da ötesi için felakete varan sonuçları olacaktır. Mültecilerin, uyuşturucunun, silahların ve milletler arası terörizmin istikrarsız bir Afganistan'dan dünyaya yayılması ne Afgan halkının ne de dünyanın geri kalanının ne de Pakistan'ın çıkarına olacaktır. Which of the two outcomes materializes will largely depend not only on how the Taliban choose to rule Afghanistan, but also how the international community engages with Afghanistan's new political reality. Bu iki sonuçtan hangisinin gerçekleşeceği sadece Taliban'ın ülkeyi nasıl yönetmeyi tercih edeceğine değil, ama aynı zamanda uluslararası topluluğun Afganistan'ın yeni siyasi gerçekliğini nasıl ele alacağına da bağlıdır. The steps that both sides will take in the coming months will determine the fate of this region and for the next several years, perhaps generations. Her iki tarafın da atacağı adımlar önümüzdeki aylarda bölgemizin ve bir sonraki nesiller için son birkaç yıl için kaderini tayin edecektir. It is important to review past policies on Afghanistan to avoid falling into the same pitfalls once again. Şu da aynı derecede önemlidir ki Afganistan'ın geçmişte izlediği politikaları gözden geçirelim ki aynı hatalara düşmeyelim. The international coalition pursued a military approach to achieve peace in Afghanistan for 2 decades, which was not based on ground realities. Uluslararası koalisyon güçleri son 20 yıldır Afganistan'da barışı sağlamak için askeri bir yaklaşımı benimsedi. Ama bu bölgenin gerçeklerine hiç de uygun değildi. What Pakistan proposes is what I will now dwell on at some length. Yes, sir. So, what does Pakistan suggest and what does Pakistan pursue? Pakistan and Afghanistan, I would like to give you a context first. Pakistan and Afghanistan share a 1600-mile, 2600-kilometer long border with cultural links between the two countries that stretch back centuries. Şimdi konuşmama Pakistan'ın bu olaydaki rolü ve Afganistan'daki savaştan aldığı etkiler üzerinde yoğunlaştırmak istiyorum. Önce Pakistan hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Pakistan ve Afganistan 2600 kilometrelik bir sınıra sahiptir ve yüzyıllar ötesine dayanan kültürel bağları vardır. These geographical and societal connections compel Pakistan to advocate for peace in Afghanistan, as instability there risks spilling over into our own country.
Bu coğrafi ve toplumsal bağlantılar Pakistan'ı Afganistan'da barış için çabalamasına neden olur. Çünkü oradaki istikrarsızlık bizim ülkemize de sıçrayacaktır. Apart from the Afghan people themselves, the country that has been the greatest victim of instability and conflict in Afghanistan is Pakistan itself. Afgan halkının yanı sıra Pakistan, Afganistan'daki savaşın en büyük kurbanı olmuştur. The Soviet invasion in 1979 and the subsequent US-led military campaign after 9/11 were not of Pakistan's making. Yet our society, polity, and economy have borne the brunt of the conflict in Afghanistan over the last 4 decades. 1979 Sovyet işgali ve 9/11 olayının ardından gelen ABD askeri müdahalesinin nedeni Pakistan değildir. Tam aksine son 40 yıldır bizim toplumumuz, siyasetimiz ve ekonomimiz bu çatışmaların yükünü çekmiştir. In 2001, Pakistan joined the US war on terrorism against the very same actors who were hailed once as freedom fighters when Washington and Islamabad together trained and backed them to defeat Soviets in the 1980s. 2001 yılında Pakistan aynı aktörlere karşı ABD'nin terörizmle savaşına katılmıştır. Halbuki Washington ve İslamabad beraberce onları Sovyetleri yenmeleri için 1980'lerde eğitmişti. Pakistan's decision to launch an internal military campaign against Afghanistan's erstwhile freedom fighters resulted in a massive insurgency against the Pakistani state. Pakistan'ın Afganistan'ın kahraman özgürlük savaşçılarına karşı dahili bir askeri harekat başlatma kararıyla beraber bu durum Pakistan devletine karşı büyük bir militanlar hareketi başlatmıştır. Over 50 militant groups sprang up in Pakistan seeking to punish Pakistan for collaborating with the United States. Bu nedenle 50'den fazla militan grup ortaya çıktı ve Pakistan'ı ABD ile işbirliği yaptığı için cezalandırmaya çalıştı. They targeted our cities and massacred our children. 3.5 million civilians were displaced from their homes at the height of this onslaught. In the last 20 years, Pakistan has suffered over 80,000 casualties as a result of terrorist attacks and over $150 billion in economic losses. Şehirlerimizi hedef aldılar ve çocuklarımızı bile katlettiler. 3,5 milyondan fazla sivil insanımız yerlerinden oldu. Pakistan terörist saldırılara 80 bin kişiden fazla kurban verdi ve 150 milyar dolarlık ekonomik kayba uğradık. The cost of providing for Afghan civilians fleeing war in their own homeland has also largely fallen on Pakistan. Pakistan is hosting 3 to 4 million Afghan refugees on its soil. Savaştan kaçan Afgan sivillerin yükünün büyük bir kısmı Pakistan'ın omuzlarına bindi. Pakistan'da şu anda 3-4 milyon civarında Afgan mülteci vardır. Yet unfortunately, Pakistan continues to be accused of being duplicitous and has been asked to do more to turn the tide of war in Afghanistan, which the world was losing. Ne yazık ki batılı hükümetler Pakistan hükümetini halen ikili oynamakla suçlamaya devam ettiler ve Afganistan'da kaybettikleri savaşı kendi lehlerine çevirmek için bizden daha fazlasını yapmamızı istediler. As early as 2002, Pakistan had been advocating a political solution, an inclusive approach. A decade ago, when the US troops were at their peak, Pakistan counseled that we should use this leverage to negotiate an acceptable settlement to the war. However, the advice was unfortunately ignored. 2002 yılı gibi erken bir zamanda bile Pakistan halen bölgede bir siyasi çözüm ve dahil edici bir yaklaşım olması gerektiğini savunuyordu. 10 yıl kadar önce bölgedeki ABD askerlerinin sayısı zirvedeyken Pakistan halen bölgede kabul edilebilir siyasi bir çözüm için etkinliğini kullanmaya çalışıyordu. Ancak bizim önerilerimiz bir tarafa atıldı. Pakistan engaged with the previous government in Kabul with sincerity of purpose. For instance, in response to complaints from the United States and Afghan governments that Taliban fighters were able to cross the Pakistan-Afghanistan border freely and find sanctuary in Pakistan, Pakistan repeatedly offered the most logical solution, that was coordinated border management and visibility. Pakistan, Kabil'deki önceki hükümetle samimiyetle konuşmaya çalıştı. Mesela ABD ve Afgan hükümetlerinin Taliban savaşçılarının rahatça sınırımızdan geçip ülkemize sığınabildikleri hakkındaki şikayetlerine yanıt olarak Pakistan tekrar olabilecek en mantıklı çözümü önerdi. Koordineli olarak sınırların yönetilmesini ve gözetlenmesini. Our proposals included military liaisons for border management, fencing the entire border,
and working together to block more than 60 informal border crossings to installing biometric controls to keep track of all cross-border movement. Bizim önerilerimiz sınır yönetimi için askerlerin kullanılması, tüm sınırın dikenli tellerle kapatılması ve sınırlardaki tüm hareketleri kaydetmek için 60'tan fazla resmi olmayan sınır geçişine biyometrik kontroller koyulması gibidir. Pakistan advocated a formal visa regime, moving away from thousands of daily informal crossings that are customary for tribes and families who have members on both sides of the border or livelihoods that transcend the border. Pakistan resmi vize rejimine geçilmesini önerdi. Kabilelerin sınırın her iki tarafına yaptığı normal geçişler veya sınırın her iki tarafında aile üyeleri bulunan ailelerin yaptığı geçişlerden hariç olarak. All of Pakistan's requests were unfortunately turned down, ignored or actively resisted. For instance, as early as 2007, Afghan authorities physically tore down biometric systems that Pakistan was installing on the border. The excuse was that Afghanistan did not recognize the international border and was therefore opposed to physical controls. Pakistan'ın bütün bu teklifleri reddedildi, ihmal edildi veya aktif olarak dirençle karşılaştı. Örneğin daha 2007'de bile Afgan yetkilileri Pakistan'ın sınırda kurduğu biyometrik cihazları söküp attı. Buna verdikleri gerekçe şuydu ki Afganistan uluslararası sınırları tanımıyordu ve böylece fiziksel kontrollere karşı geliyordu. Terrorists based in Afghanistan had been collaborating with India and with elements in the Afghan intelligence services to regularly carry out attacks inside Pakistan. Afganistan'da bulunan teröristler bizim ezeli rakibimiz Hindistan'la ve Afganistan gizli servisiyle işbirliği yaptılar ve düzenli olarak Pakistan içerisinde saldırılar gerçekleştirdiler. Pakistan shared a detailed dossier report last year with the international community, and it contained information that India ran as many as 66 training camps in Afghanistan for groups such as the Pakistani Taliban and other militant organizations active in our western province and Balochistan. These groups conducted targeted killings across Pakistan and high-profile attacks on Pakistan's largest stock exchange, a major university, a luxury hotel in the port city of Gwadar and many others. Pakistan geçen sene yayınladığı bir raporda şu ayrıntıları vermektedir. Hindistan'ın Afganistan'da 66 tane eğitim kampı vardır ve buralarda bizim batıdaki Belucistan eyaletinde aktif olan Pakistan Talibanı ve diğer militan örgütlerin militanlarını eğitmektedir. Hint desteğiyle bu gruplar Pakistan'da cinayetler işlediler ve bizim en büyük borsamıza, büyük bir üniversitemize ve Gwadar kentindeki lüks bir otelimize saldırılar gerçekleştirdiler. Despite all these, Pakistan made efforts to work with the US and previous Afghan government to facilitate a settlement. We facilitated the Doha peace deal and resumption of intra-Afghan negotiations. Bütün bunlara rağmen Pakistan bir çözüm bulunması için ABD ve önceki Afgan hükümetleriyle birlikte çalışmak için elinden geleni yaptı. Biz Doha Barış Anlaşması'nı ve Afganistan'ın iç görüşmelerini kolaylaştırmak için çalıştık. However, the pace of withdrawal of international troops did not match the progress in talks. The US had lost its leverage once it announced the timetable to withdraw, and the Ghani regime was unfortunately unwilling to compromise. Ancak uluslararası askerlerin geri çekilme hızı barış görüşmelerinin devamıyla uyuşmadı. ABD geri çekilme planını açıkladığı anda etkisini yitirdi ve Ghani rejimi de işbirliğine yanaşmadı. And then we all witnessed what happened. No one had ever witnessed $1 trillion evaporate so quickly. The Afghan forces did not fight and melted away in the days. The top leadership fled. Ve bunlardan sonra ne olduğunu hep birlikte gördük. Daha önce hiç $1 trilyon bu kadar çabuk buharlaşmamıştı. Afgan güçleri savaşmadı ve birkaç günde eridi gitti. Afganistan liderleri ülkeden kaçtı. The first concern of the international community was evacuation of foreign nationals and Afghans who were insecure. Uluslararası topluluğun öncelikli işi güvensiz durumda olan yabancıları ve Afganları ülkeden tahliye etmek oldu. Pakistan helped in evacuation of over 20,000 personnel in this regard. Pakistan bu konuda 20.000 personelin Afganistan'dan tahliyesine yardımcı oldu. Now there is a change reality in Afghanistan. Ve şimdi Afganistan'daki gerçeklik değişmiştir. The way forward. How do we deal with this changed reality? Şimdi önümüzdeki yolu, yani bu değişen gerçeklikle birlikte ne yapmamız gerektiğini anlatacağım. Like all countries and like all people, Afghanistan deserves peace and prosperity.
Tüm diğer ülkeler gibi, halklar gibi Afganistan kesinlikle barışı ve refahı hak etmektedir. However, following tried, tested and failed policies of 90s will not get us there. Once the Soviet Union left Afghanistan, the international community also left Afghanistan to its fate. Ancak 90'ların artık denenmiş olan politikaları bizi bu noktaya götüremez. Sovyetler bir kez Afganistan'dan çıktığı zaman uluslararası topluluk da Afganistan'ı kaderine terk etmiştir. Although ordinary Afghans and Pakistanis will always face the greatest risks from stability inside Afghanistan, mass migration flows and terrorism threaten the entire world. It is therefore in every country's interest to prevent history from repeating itself. Sıradan Afganlar ve Pakistanlılar her zaman Afganistan'daki istikrarsızlıktan kaynaklanan risklerle karşı karşıya olacaktır. Aynı zamanda toplum mülteci akınları ve terörizm de bütün dünyayı tehdit edecektir. The international community must put the Afghan people first. We have to take care that in denying Afghanistan access to its foreign reserves or international financial institutions, we do not end up adding to the miseries of the long-suffering ordinary Afghan people. Uluslararası topluluk Afgan halkını önceliğine almalıdır. Afganistan'ın yabancı fon kaynaklarına veya uluslararası finans kurumlarındaki kaynaklara erişimini engellemekle uzun süredir sıkıntı çeken Afgan halkının dertlerine dert katmış oluruz. Currently, Afghanistan government has only 100 to 200 million dollars in their central bank. Their access to approximately 19 billion dollars of their assets abroad has been frozen. Şu anda Afgan hükümetinin Merkez Bankası'nda sadece 100 ila 200 milyon dolar vardır. 19 milyar dolar civarındaki varlıklarının erişimi ise dondurulmuştur. The United Nations has warned of a looming humanitarian crisis in Afghanistan. Over half of Afghanistan's 38 million people are in need of humanitarian assistance. Birleşmiş Milletler Afganistan'da bir insani krizin başlayacağı uyarısında bulunmuştur. 38 milyonluk Afgan nüfusunun yarısının insani yardıma ihtiyacı vardır. 1 in 3 Afghans do not know where their next meal will come from. Nearly half of all children under the age of 5 are predicted to be acutely malnourished in the next 12 months. 3 Afgan'dan birisi bir sonraki öğünlerinin nereden geleceğini bilmiyor. 5 yaşın altındaki çocukların neredeyse yarısının önümüzdeki 12 ay boyunca eksik beslenme yapacağı tahmin edilmektedir. Millions of Afghans could run out of food before the arrival of winter, and 1 million children are at risk of starvation and death if their immediate needs are not met. Milyonlarca Afgan kışın hemen öncesinde yiyeceksiz kalabilir ve eğer acil ihtiyaçları giderilmezse 1 milyon çocuk açlıktan ölme riskiyle karşı karşıyadır. 70% of all Afghans live in rural areas, and agriculture provides livelihoods benefits to almost 80% of the population. Their livelihoods are at stake. Afganların %70'i kırsal alanlarda yaşamaktadır ve tarım nüfusun %80'inin geçimini sağlamaktadır. Bunların geçimleri tehdit altındadır. In order to ensure a durable peace, the international community must determine the means through which development assistance can be provided while ensuring that its concerns about the situation in the country are also addressed. Kalıcı bir barış sağlanması için uluslararası topluluk ülkedeki meselelerin çözülmesini garanti etmek için hangi yollarla yardım sağlanması gerektiğini belirlemelidir. But given the precarious humanitarian economic situation in Afghanistan, time is of the essence. Wait and see approach, although more politically tenable for many countries, would amount to abandonment of the Afghan people. Ama Afganistan'daki çok kötü insani ve ekonomik durum göz önüne alındığında burada zaman çok önemlidir. Çoğu ülke için siyasi olarak daha uygun olan bekle ve gör şeklindeki bir yaklaşım kesinlikle terk edilmelidir. Pakistan's expectations of the new Afghan government are no different from those of Western countries. Pakistan wants a state that is inclusive, respects the rights of all Afghans, ensures that Afghanistan is not used for terrorism against any country. Pakistan'ın yeni hükümetten beklentileri Batı hükümetlerinin beklentilerinden farklı değildir. Pakistan dahil edici, tüm Afganların haklarına saygı gösteren ve Afgan topraklarının bir daha terörizm için kullanılmayacağını garanti eden bir devlet istemektedir. Over the past month, Pakistan has led diplomatic initiatives with Afghanistan's immediate neighbors and other countries in the region to discuss the way forward. We will continue these efforts.
Geçen ay boyunca Pakistan, Afganistan'ın komşularıyla ve diğer ülkelerle diplomatik girişimler başlattı ve önümüzdeki yolu tartıştı. Bu çabalarımıza devam edeceğiz. However, Western diplomacy needs to be better connected with regional initiatives to forge a common agenda for engagement and decide on the multilateral and bilateral avenues available to channel assistance. Ancak Batı diplomasisinin meseleyi çözmek için bölgesel girişimlerle daha iyi bir bağlantı kurması gereklidir ve yardım kanallarının açılması için kullanılacak olan çok yönlü ve ikili görüşmelere girmesi gereklidir. A coordinated global approach will reduce the risks of international decisions over how best to engage with the Taliban. Although it is important to remain realistic about what is achievable in the present context, this approach will improve the prospects for an outcome that benefits the average Afghan and is acceptable to the international community. The Taliban should be held to benchmarks set in the Afghan context. Koordineli bir küresel yaklaşım, Taliban'la en iyi nasıl anlaşılacağı konusunda uluslararası bölünme risklerini azaltacaktır. Şu andaki durumda ne elde edilebileceğine yönelik gerçekçi olmamız gerekse bile, bu yaklaşım ortalama bir Afgan'ın çıkarına olacaktır ve uluslararası toplulukta bunu kabul edecektir. Taliban, Afgan yaklaşımında ortaya konulan limitlerin altına çekilmeli ve burada tutulmalıdır. This is an opportunity for the entire international community. The leverage generated through assistance and the legitimacy the Taliban will derive from it can be used to secure inclusive governance from the new administration. Bu uluslararası topluluk için bir fırsattır. Yardım aracılığıyla elde edilen itibar ve Taliban'ın bundan elde edeceği meşruluk, yeni idarenin herkesi dahil edici bir hükümet kurmasıyla sonuçlanabilir. We are hopeful for a peaceful, stable, united and prosperous Afghanistan, contributing to regional peace, economic integration and connectivity. Biz barışçıl, istikrarlı ve refah içinde bir Afganistan ümit ediyoruz. Bölgesel barışa, ekonomik entegrasyona ve bağlanabilirliğe katkıda bulunan bir Afganistan. Together it is possible. Our joint efforts can help us achieve this objective. Hep beraber bunu başarabiliriz. Birlikte göstereceğimiz çabalar bize bunu başarmak için yardımcı olabilir. Thank you. Teşekkür ederim.